Molweni, ndiyanamkela kuMamgobhozi TV. Trending ke bethunani yivideo eye yavela izolo yentombazana ke kunye nomfana bahamba eSt John's Church, apho ke baye kwenziwa ivideo yabo ngumntu obeye wababona caba ke besenza izimanga. Kuyabonakala ingathi ke icawa le ingenela esikolweni because khangeleka ngathi sisikolo esi, so inoba ke ngoku bathe ngokusaqhuba icawa bahamba ke bona ke bayoziminca besenza i-helicopter style njengoba nibona ke apha. Umntu ke oziveze as usister wale ntombazana niyibona apha kule video uye wenza ipost ke on Facebook, wabhala ke emveni kuba le video iye yagcwala abantu beyishare on social media, wathi, "Good afternoon South Africa. The girl you see on this trending video is my big sister and I would like to apologize on her behalf. She's not someone who goes around doing such things in public. She was under the influence of something. As we speak, she's at a hospital fighting for her life because this video really affected her self-esteem badly. I don't think she'll ever heal from this. Can you please stop sharing the video and making fun of it? Because my sister is a married woman. You are all putting her marriage in jeopardy." Now, abantu ke baye baphendula ke bathi, "Hey, okokuqala le uniform inxitywe yile ntombazana kule video ayo uniform inxitywa ngabantu abatshatileyo eSt John's, uniform yamantombazana, so bavele ke nje abakholelwa uba unyanisile lo uba ngusister wakhe lo and usesibhedlele." And then abanye ke baye bathetha ngento yoba yho, into ngoku iphume nalo intombazana ngoba bekugxekwa yena kakhulu, ngoba kaloku kuthiwa umntu xa nxithiswa i-uniform uyayalwa noba makaziphathe njani. So for her uba enze amanyala enxibe i-uniform yecawa like intombazana isidima sakhe and all those things, so bathi ke abanye, hayibo, what about lo uyindoda and kutrendiswa lo uyintombi, and ke kule ndoda uyabonakala nakakuhle ke apha ebusweni. So into ke iphume nalo uyintombi, there's nothing we can do bethunani. So thina as women must always know uba into yasoloko isithi abarongo, lo uyindoda yena uzawusuke abavelwe ngabanye, usuka apho siyayazi loo nto leyo, otherwise ke ayikaveli i-identity yale ntombazana ilapha kule video, bengakhange ndive nanto ke nangomfana. Anyways, I hope ke barayithi bethunani, ezi zinto ziyenzeka, kodwa noko baye baxile bebengenawulinda noko ide iphume icawa ke badibane somewhere ke bayenze loo nto yabo somehow kunale bayenzileyo ke into. But anyways, khanitshoni uba nicinga ntoni ngayo bethunani. Abantu bathi Sundays are for lovers and Sundays are for church, and ke ngoku sesibona uba kwenzeka ntoni e-church sometimes okanye ke kwezinye ii-church. Enkosi kakhulu ke uthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.